Kasana jouse, loi jale kahi, Pakai natong ho jouse. Kiti lhasam lou ding tu chunga. Ama lou lou si tan. Api bia lou ding ni chu. Man. Hun hin chil tong a la bia ha, ti bia ha. Ti ho. Ti hi. Bongsa sung ahi. Ti lang to bongsa sung ahi in. Ti hi bongsa sung ahi. Bongsa ne ho, bongsa sung e sa ding, bongsa ne ho, bongsa sung. Ania na thei ho chu, ania tai. Bon che ke so yo te mix le he. Maru marang chu holo. Ti ba hi. This ki bongsa tai. Ti chu nang yo na, ne he ngai he. Pai thei a le. Da yo ni sa gen lang. Acho, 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 ka he chu maru marang chu ka. Ni khai chu chu. Chapi lou de. Chapi ka ta. Chapi, chapi ju jong chu ipi. Mara hon ko ki. Maru marang chu. Ei ngailu uva ei khohsah jing u Pa. Kana ngai jing u kum 2010 nangma kum. Tuni a, aphat tah hung hung a, chuteng le, chuti program a kimangcha thei kit ta ding a, damna nei kit ta ding a. Pen, chu pen kipapina jal a, an kom le so kom. Hijeh chun kaneh diu an kom te ei suhtheng peh uva. Dammona thei a gu nei thei, a jouse nei lah ma peh uva. Ni jouse a dinga, olvana damnouna, chuteng le, damtheina hi a. Lhagao lam thu a, ijakai a lolhinna le, molsona, tohdoh theina um theina. Nangma Lhagao Theng phatthei boh, umpina ngai tan, kaneh diu kon hi, kaboncha ding, kakai. Insung langa ho, hilchetna khat in nei mo le. Kami vel hi tung lo lo tang bo. Be be lo ki me chi ta wa no le ni ana na do pha ji u cho. Nia pu, la ya niau chu nem pira. Pa di pa i. Ni chu me wa. Ai nau nai lo. Oi, ni to. Wa sila no. Nyan ka ka nai lo. Pai lang ka ve dem de tong. Hoi langa, hoi langa ni tan ni. Ngai ngut e. Eh, na pa tu khu le le do. Ve pri ran dei long ka. Eh, tapi aku siap lele. Iya. Nako wa chu la. Na bu hi, na bu hi. Editing kiba pha la as. Ka lim na lo he na ti de he. Min lun te pata ve. La he Khukhup te. Ka ti no ten ta be battery ka ta na. Tua hi. Koi te he mo hi? Ha? Mango te ham? Tua hi. Mas mang te ra ne. Namai kimu lou chu. Ki nei niu ma hung ding lo pia ka dal dia. Tua hi. Koi te ta. Na pau long. Ka bol la ya. No, la na ki share share ke le en men yo ya no de. Asla pa la ko ti da. Tua hi Bem Bem te. Kin nei ta om na. Kan khom na. Tua hi. Chate min ka chate. Tua hi, Yukun te. Satum kan in vetsah tung oi ta. Te. Mainou te. Na kin lou pi la no. Fauzi te. Nang ni la la a, nang ma na lo te da. Nang so lo dia kan kan tap dia na. Chu cha so lo da kipi lo ke ta. Anga nunga te ni hok ta to nai lo ta. Kin lo lo vang se ye. Hoi ti la. Kilia chan. Ha? Koi ko mang. Ke ko meng mo ina hong a ma chu do kon. Ye bon. Nga bu to ba. Tua hi, tua chi tam o. Boi ni tua chi tam o. Bu ne ve, bu ne va kisina lo ve ve ne dang dang to. Ne va ne. Sina lo ve ne. Mane chim neo ati lem ni khat lem ke vi kibol na te kati. Tuni kivai ko. No, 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 pina. Ka jao ya. Ni mun la. Sa ne du lo ka ne ta. Sa na ni bo, dang la. Hey, don chu khu. Nunga khat, nunga khat ka mu e, kin sa mo te. Nang min ne ko ta ko la. Walang te ni ya ku. Papa ko ma pata pata. Cha kum ba cha. Ti gang thei lo cha o lo la ti ta lo. Ama ko hi tuni na dinga first e ve va ma su pen. Tuna mo me. Tun la kan na hi. Tui ne nga la ju kap kap jeng. Ai chu, ha sin di ka ne ha ve ka mo na. Tua hi le, koi te ta mo. As. Henu, henu. Henu kha, henu pa ka. Hoilou lai ta chu kikap nom e. An ne lai ta he, koi a hoi um ne sa. Don lan de mana bolo. An ni ni ma nu anu chat le. Gam tin ni kap da hoi dan na ne. Kum 2014, Pakai Leng Christa pen kipapi na jal le, chapang te ho kipapi na jal in, i sopi u i nu, Neikholam le a insung mite hon, nobap beng khat le dangka 100 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nou nai sanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing thei diuvin, i Insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Kata ki gol ta ban nei ta kan ka bin na. Kum 2024, Haijanem le insung mite hon, Sanga tamjo jong hoi jo. Ai, nei to ku mo ge. Sini diuvin. Insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Chapang to kipapi ni alen, i sopiu, Hatneikim le a insung mite hon, bal pachat to, Jehovah phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Leiset hinkho, leiset hinna dalha in, thina lah mun a eiletsah tauvin. Hiche chun, eiho hin, khong sa le, je hui no le, bol thei nei pouvin. A in nei, anu le apa, asopi te jong, tun chan gei nei thei pouvin tin, hiche chun i ngailut nau, vetsahna dingin, hiche Daina khatna, Thangminlen nina, Ngaineilam thumna, Jangkhomang lina, ngana hi Lhunkhomang ahi, mi nga setin eidalha ding ahi. Hiche chun ngaina mama jongle ngaithei lou ahitah jeh in, tuni lha in i milmo nau, i milmo nau phondohna in, i bol uvin, chomcha sing i tin, hijou teng sele ken, achaina taona le, i program ho la, hung nei khom tang kate, Pathen jong lo, hiti pen chom, na pen ka mu uvin, ka kipa uvin, na kom kipa thu kahin ti ahi. Ahinla, tuni lha in hepa, hilai ka sopiu mi li te hin, hiche lama pini nikho mun he ding jongle mu thei louva, lhanmol a eiletsah tauvin. Christmas motto hi en. Tun lha hi, hiche tui pha lou lai ti hi. Tun lha hi, kasei nom ahile. Chang 15 simdoh u te. 18 in pat u te, 15 i sim u te. Chuphat in Pakai Pathen in gu jah a, na thilbol jah a hi, Mika themgao lekhabu bung 5, chang 2na. Pakai in asei in, Go Bethlehem Ephratha, Judah gamsunga khoneo pen hijongle chun, nasunga kona Israel vaipo ding khat kapensah ding, aphunggui jong khanglu lai peh a toh, kisuhmat ding ahi ati, Pathen in thu phatthei boh hen lang. Kum chang 15 simdoh u chu. Amasan, nungah nu thilha a, Keu dingin Pathen in ahin gong ahi, tohgon anei ahi. Hiche Genesis bung 3 chang 15 chu ati imu ahi. Abanin Seth thilha a kona hung pengdoh dingin agong kit e. Genesis bung 5:25. Abanin Noah thilha a hung pengdoh dingin agong kit ahi. Genesis bung 9 chang 4. Chubanin Abraham thilha a peng dingin ahin gong kit e. Bung 12, chang 1 a pat a 13. Chuin Bethlehem gong in a chu, kelngoi chi ho, chibai agaboh uva, chuteng le ase le atheng ho agou gong chi ahot uva, chibai ahung boh uva chu, nang le na insung mi, kei le ka insung mi tia jong Pakai Jesu Christa chibai boh dinga, kiboh dinga kiti ahi. Pathen in thu phatthei boh tahen, kipah e. Houbung la number 475 ana kihol u tin, chesa jou teng le, phai jouse ana tao chu, tuni lai kipa ding che ti ding tin. Tun, jingkah a ikijansah diu chomkhat isei ding lal le mu ta. Kasei nom jingkah kaikhom teng le tokhom hung ding ahi, ti chu ana geldoh jong tin, tokhom ni aum in, ta chu tun chu pai. Ni jingkah, jingkah khu hi, tokhom le jingkah chu ahile, January tarik 1 jingkah, kaikhom ding tokhom aume ti hi, mipi teho in isuhmil lou diu ahi ti na hin tin, chuteng le, tuni lha a, houin kichan jou teng, jenkhom teng le, hichea hi KCU te lamkaina a, litbolna lenkhom ni nei. Jen ko ve, Kim nu. Ka sei khai. Nin piu le chu bol le, jen ke. Santa Claus in mithai hap chu nachan suh nauvam? Nakipah nauvam? Ale tun, akipah sisi, kakipah ti sisi, nakhut beng mo le. Ale tun, akipana phongdoh nom, tukum Christmas, kum 2014 kana ngah jin, kakipah e, nom a campaign tai lou na. Ale phongdoh nom, ahilou le Christmas wish bol nom ama le, khat tong khat hong te. Nunga go lang in lang, nunga go pa la koi jong la phat tong khat hong te. Na, je chu houin la nung la, phat kimu mu mu thei lou jin nan. Phat mang nom ama, houin a phat mang nom ama, phat chang jou lou ho dingin chance piu te. Tuisel ana don u hitin, mithai jong tuisel ana mu mu hitin. Kipah hel jeng in lamkai pun sei bangin. Kum hung ha hung a damai pun ka Pathen in tunin. Mi tampi ka bang phat khat mu jou lou tam tam e. Tuni mu thei jing in amasapen in Pathen thangvah masa u ahi. Nai a gamla a hung kalsong u le nao sopite ho, ikimanchahna sung vang thanom tah in pang u hitin. Jeh le vei a nungah gollhang hung ho jong, lenkhomna hin ipi bolna thanom tah in napan uva. Kikhopna sunga hi ipi kabol le, kei le kasopi ho da phachom da ham, la kasa thei ham, thu kasei thei ham, ipi kabol thei ham ti, eima cheh kingaito ma pan ilah diuvin avelin kahin temin ahi. Kum 2014 Pathen in dam a imusah uva kipa um e. Chairman pa umlou hin, upa pu ka go in, hiche prize ho hi hopdohna in neitu kipa um e. Christmas le New Year sunga an me hona, kithopi, ei panpi ding, minu mipa, ima go le tamtah kipe um ding ahin, tuhin kino kum tah bol ding ahi jeh in, ipi jong le, kino te kibol jong le chate ho ngailu jal a mipi ho ahin, ati a minu mipa ho. Chate ho kite na, pan ding la te ni la, ani la te ni hi. Kino kum ding bang lang. Achang dinga lom, pate ho, anu ho, pate ho, sa ding, ding. Amaho tan kila ke dong he ding. He ding. Ane hon na. Papi te. Abana. Monpu. Nikin. Oh, Nikin. Nikin tama. Chongdiem. Abana ulang tu. Chom ding teni, pute. Tabang pu na sa, tini bong no pate ta um man lou le. Am lo lo na ho. Ka ke ho nam le. Bang pu le tin de. Ki lo no. Ni kin lam lo na, lam ma no nga ho ne ta. Ahile, ahile, Samtao te, ipi jong le, amasan, ibonchauvin Christmas chibai bol soh kei u te na. Christmas chibai bol u te. Christmas chibai bol u te. Nangma, nangma kibol cheh bol, nang bol cheh ba. Nangma, nangma. Nangma, nangma. Happy Christmas. 2014 Pakai pen kipapina le chate ho kipapina a lin, inu Gokhuman le insung mite hon dangka 100 toh bulb 100 ahin tohdoh uvin. Kum kit kum ban teng le hisanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jing theina diuvin, insung mite Pathen phattheiboh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! le kum 14. Pakai lengpen kipapina jal le, chapang te ho kipapina jal in, inu Nenei le insung miten, dangka 100 toh, hol bag khat ahin tohdoh uvin. Kum kit kum dang teng le, isanga tamjo le phajo ahin tohdoh jo theina diuvin, insung mite Pathen in phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tuna bana nina le kum 4, Pakai pen kipapina jal le, chapang te ho kipapina jal in, inu Tinbem le insung mite hon, maipong pum khat toh, changpu 100 toh, balpu 100 le, dangka 100 ahin tohdoh uvin. Kum kit kum nona, isanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing theina diuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Kipapina jal in, inu, isopiu Neikhol le insung mite hon, dangka 200 toh, maipong pum ni le, maipong khat toh, thingchang mai pum khat ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona isanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing theina diuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Upa Hui. Christa pen kipapina le chapang te ho kipapina jal in, inu Pisak Macha in, dangka 100 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona isanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing theina diuvin, business abolna hoa Pathen in ama le insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Abana sam kit ute. Tunin kum 2014, Pakai Leng Christa pen kipapina jal le, chapang te ho kipapina jal in, inu Nemngaibung le insung mite hon, changpu 100 toh, maipong pum ni toh, maipong pum khat toh, balpu 100 le, dangka 100 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona isanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing theina diuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Amen. Dai ngai sap lim ka mate. Wa thei la ha. Iti dan a, guitar a chom a leng a, na o chom a leng a kati to. Guitar pepa chu kin hol doh ngai chu. 2014, Pakai Leng Christa pen kipapi na jal le, chapang toh kipapi na jal in, inu Thankhoching le a insung mite hon, bai poti khat toh, bai pum ni toh, mithai packet thum le dangka 300 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona hi sanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing thei nadiuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Him him! Him him! Him him! Tunin, kum 2014, Pakai Leng Christa pen kipapi na jal le, chapang te ho kipapi na jal in, i sopiu Hevei le a insung mite hon, chang poti khat toh, bai poti khat toh, maipum pum khat le maipong pum khat toh, dangka 500 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona hi sanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing thei nadiuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Him him! Him him! Kipapi na jal le, chapang te ho kipapi na jal in, i sopiu Ngaijahat le a insung mite hon, hol bag khat toh, chang poti khat toh, bai poti khat le, maipong pum khat toh, dangka 500 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona hi sanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing thei nadiuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Him him! Him him! Mithai hom chu, mithai hom chu. Ale, koima na chat talou diu, na umna na khel thei talou diu. Na chat talou diu. Dai tou, dai tou, inei te mithai hom chu me. Ni, Pakai pen kipapi na jal le, chapang toh kipapi na jal in, i sopiu Jingdei le a insung mite hon, dangka 120 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona hi sanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing thei nadiuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Him him! Him him! Him him! Kum li Pakai Leng Christa pen kipapi na jal le, chapang te ho kipapi na jal in, i sopiu Simon Hoinu le a insung mite hon, chang tin khat toh, dangka 100 ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona hi sanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing thei nadiuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Him him! Him him! Him him! Kum 14. Hoi, ana chi ko na. Atam jo man lai bo chu. Hoilam le a insung mite hon, chang khat toh, bai khat toh, bai khat ahin tohdoh uvin, kum kit kum nona hi sanga tamjo le hoijo ahin tohdoh jom jing thei nadiuvin, insung mite Pathen phatthei boh jing tauhen. Him him! Him him! Pakai Leng Christa pen kipapi na jal le, chapang te ho kipapi na jal in, inu te. Tunin kum 2024, Pakai leng Christa pen kipapi ni a le chapang te ho kipapi ni a len, inu Hatning le insung mite hon, chang pucha khat toh, marcha jun khat toh, dangka 20 ahin todoh uvin, kum kit kum non a sanga tamjo le hoijo ahin todoh jom jing theina diuvin, insung mite Pathen phattheiboh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Kipapi ni a le chapang te ho kipapi ni a len. Isopiu, inu Sisi le insung mite hon, bar pucha khat toh dangka 100 ahin todoh uvin, kum kit kum non a sanga hoijo le tamjo ahin todoh jom jing theina diuvin, insung mite Pathen phattheiboh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Tunin kum 2024, Pakai leng Christa pen kipapi ni a le, chapang te ho kipapi ni a len, inu Otkhotin le a insung mite hon, bar pucha khat toh, kopi pa kg 2 toh, enkam lom khat le, dangka 500 ahin todoh uvin, kum kit kum non a, sanga tamjo le hoijo ahin todoh jom jing theina diuvin, insung mite Pathen phattheiboh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Tunin, kum 2024, Pakai leng Christa pen kipapi ni a le chapang te ho kipapi ni a len, inu Thingboi le a insung mite hon, mithai packet khat toh, dangka 100 ahin todoh uvin, kum kit kum non a sanga tamjo le hoijo ahin todoh jom jing theina diuvin, insung mite Pathen phattheiboh jing tauhen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ata phone chan bola la lo ge. Ai mun lai. Christmas lamkai a pumin nang koilang koilang pun jong le, pun diuvin tin. Tuin, ikipat na diuvin, la thah 123 hi, imu uva le, asa ding bonchauvin, Pathen jana le tao ti. Pakai pen nikho ahing kit tai. Golkha nga touva nathu hin ngai hinte hon. Ijakai a michan cha lhagao khatcha nangma neihinpi diuvin nakoma kahung kilhonpi ding ahi. Damna neipeh a kum hung kai neipeh a kakilhon a tunin kaphat kapet thei tahi bou. Apet na pet chai geiya nangma lhagao in neidinpi a boina hung hung ding ho toh neichom kha na kaphat ho le kaho. Kasei lou mo na va chana se ho te ya. Nangman, nei mangcha uva nei dinpi diuvin. Alen aneo kabonchauva le nakhut nan lhang doh a, kathindan nau ngaidam a, kathumna te ho lungset tah a phatthei eiboh peh doh diuvin. Huhhingpu Jesu Christa namin in kahin thum ahi. Pathen a lhatdoh ding khat khat amin. Hiche phat jong, ajon a kichai chai ding le, Upa Pu Paulun in, choi jouse hi Pathen henga lhatdohna anei dingin kigotna kinei kit ati hi, ihesauvin, phat jong hin Christmas lamkai lang hihen lang, tin a mipi ma pu hijongle, seinu, tin le, hetsah dinga long, tuna, la kitetna, Bible kitetna ding, mopohna nei, KCC, KC ho lamkai ma pu na jong chu, um ding dan ho. Hetsahna, aban bana, um thei ahin, hiche masang chu kin phung ni khat, phung doh, masang kati. MLA Pu GS Haopu, Singngat Assembly Constituency in Great Christmas, ti hi ho hin pi uvin. Hiche hin, ale ha joi pu in, chini kg 5 toh, Christmas present kipana jal in ihin pe uve ti chu iphondoh masa ding ahi lang. Hiche hin lekha hi man tamtah a asung uva, ahitoh kihon in, amaho pau hijongle ga phondoh peh utin. Alungdam hoi, Christmas in, muna le kipana, hingtu, and then, ilametu, kum, tha, kum 2015 in, ki-itloute, ki-itna, kitohloute, kitohna, kingailoute, kingaina, kum hing hisah hen leng, nang le na inkonpite chunga guljona hing tung tahen. Ipu Ginsuno MLA pu in, hiche Greeting Christmas card in pi nau te nai pun to, ichan chu yan lang aju ing le, hiche jong hi, Upa Pu Paulun in, Pathen henga taona jong hi nei tahen lang. Yes, in all time in ka pha. Tunia competition in nei di, tu chu ana ne ho pen sei nom chu. Dai pung 8 val chai kipat na, ahithei le pung 11 a gei pen, 11 val gei tan tu na. 10:30 la dung vela, kimanna tete ding nang gu mo tin. Hon la just chai pen pu je vin upa ho, ni le sana ka hin nen. Chule, KSU te ho chu en ne chai chai te mun le chai chai sa. Vel kan ho te. Chai le ko ko lo chai chai te ho chai chai lo te. Adang ho, nao te ho in competition nao te jouse hoi tai lung go vel la na. Nasa mo hoi tan kipo ti tan lang, si smart tan lang. Le, tana competition just sai kan, Bible competition ai kan. William Kamto, nute langa nu Christine to, Christmas gift, ama ha jang. Neki gift, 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 gift. Chan chu, ba ko, sa. Ti le se, nute ho jouse henga hetsah che le. Na lun lun le, an na nia jou jou le, akin na thei chan a, houlim lam in an jo so che lun. Pa te ho na ve, ho na ve, chun na ve tu ahi. Ala chu sang ko ni chan a kamtang in kive ding. Kamtang in ei pen pen u in kive ding. Hila na hi amasa pen na hi kitu ho ve na hi khop ding. Koima cha kive kom ta lou ding. Ija so ke ve da, agang kan chu ba pa hi jing hi da ko. Nute ho, pa te ho, na ve ve, na ve ve, na ve ve. Ei lungset uva, ei ngailu, kei nang, ka damna, ka pau, ka Pathen. Kum hung, kum hung keiya, ni na chin na, kum sung le, nikho pha kisa, ana mollim, ngai tah tah. Nu le pa, sopi u, kinau, kan um jing ta jong le, nei ngaicha mo. Ni thil kan toh khom nauva, sum le pai. Nangma lenggam natohna, tha le jung a ka pan theina pen, ka Pakai Jesu Christa pen kipa umtah man le hung dinga, sum le pai ken toh khom chu jouse jong hi. Tahsa mihem tin, ken sim ahi, atheng louna hung kichom khom hita jongle, nangma lenggam natohna ding le, hepa na lenggam machalna a, akijah theina dingin, atheng lou ho nei suhtheng peh a, na lenggam a dinga, matchah loupi tah ahi theina dingin, tuni jingkah na maicham kin toh ho jouse nangma phatthei nei boh peh dingin na khut thenga hin langa, i hung pu ka Pakai Jesu Christa min in ka thum uve. Lana in Christa penna dinga Pathen tohbul ho le kibopna khat chu sei tauve. Tuin ka in Huhhingpu Jesu pen le ahung penna jeh ho, ivet diu kadei ahi. Hiti phatechan olchan gasei uvin, phatechan na ngai un lang. Ajo teng le, tu hi i ngaito louva kipalna a jong kinei thei ding ahi. Isei tauvin Pathen insung chu Satan in ana suhkeh a, chonset chu banglai a kikhang a, Pathen le mihem kikah a chu dalchanna kikhenna asoh ahi. Hiche hi Pathen thu kakisoh a kasei kha um intin, aum kha a lou Pathen a ingaidam, eiho kingaidam utin. Ola adihna ho seitu ding ngaito lou tin. Isei toh khamkham uvin, adih sunsun ho jouse hi imanchah thei ding uvin, inei thei ding uvin, iboldoh thei ding uvin, Pathen in ibol, eiho jouse chunga phatthei eiboh peh tahen, kipah e. CNS Chairman pa konin Pakaipen chungchang sermon thupi ho ngailha tauvin, ama jal in Pa Pathen thangvah uvin ahi. Tuin, ilhadohna dingin, la thah number 285 na kibol utin. Anu Mary chu Joseph toh kicheng dia kitepsa ahin, ahinla kicheng masang lhonin, Mary chu Lhagao Theng a konin Lhagao Theng a kona kai chu Mary in akihetdoh tan. Chang 19, ahin ajipa Joseph hi midihtah ahi jeh in, Mary hi lhapunga mipi seithanga umsah ding anompoi. Guhthimcha kitepna lhon suhkhel a, kikhenpi ding agon. Chang 20, Joseph in hitobang nung agel laitah in, Pakai a kon vantil khat in mang in akimusah in, David chilhah Joseph, Mary khu kipui a, Ji a nei ding tijat hi ihel ding. Ijeh inem itile, Lhagao Theng a kona kahin bou ve. Chang 21, chapa khat ahin ding, amin Jesu nasah ding ahi. Ajeh chu amatah in amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi, tin aseipeh e. Chang 20, ahin Mary chapa ahin masang in, nupa kitim apinauva aneipi kha hi ihel e. Naosen chu ahuhpi kha. Matthew bung 1 chang 18 apat chang 25 chan. Athupi, Jesu Christa in Lhagao Theng a kona apai chu Mary in akihetdoh tai. Chang 19, ahin ajipa Joseph hi midihtah ahi jeh in Mary hi lhangphong a mipi seitang umsah ding anom pon, guhthim chan a kitepna lhon sukeh a kilhenpeh ding ahi. Chang 20, Amen hi Pathen in eiumpi uve, tina ahi ati. Chang 22, Joseph a imu phat phat in Pakaicha chun vantil in ahil bang bang in abol in, Mary chu ji dingin ahipui tai. Chang 25, ahin Mary in chapa ahin masang in, nupa a kin bung 1 chang 18 apat chang 25. Ngai, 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 tulai na hung mu diu, tulai na pot diu na. Lai sei chang mai dan ngai. Tun serial number 7, ka um te. Chang 20, Jesu Christa pen chu hiti hi ahi. Anu Mary chu Joseph toh kiteng dinga tepsa ahin, ahi ko masang khamin, Lhagao Theng a kona gai chu Mary in akihetdoh tai. Chang 19, ahin ajipa Joseph hi midihtah ahi jeh in, lhangphong a mipi seitang umsah ding anom pon, guhthim tah a kitep lhon sukeh a kilhenpeh ding agot. Chang 20, Joseph in hitobang lung agel lai chu Christa pen chu Gon ta. Anu Mary chu Joseph toh kiteng dinga tepsa ahin. Kicheng hon masang in, kicheng hon masang in, Lhagao Theng a kona gai chu Mary in akihetdoh tai. Chang 19, ahin ajipa Joseph chu midihtah ahi, midihtah ahi jeh in, midihtah ahi jeh in. Midihtah ahi jeh in Mary hi lhangphong a mipi seitang ding anom pon, guhthim a kitepna lhon sukeh a kilhenpeh ding agot. Chang 20, Joseph in hitobang lung agel laitah chun Pakai kon vantil khat in amang in akimusah in, nadichilhah Joseph, nangin Mary chu puiya ji a nei ding. Anu Mary chu Joseph toh kicheng dinga kitepsa, ahin akilom masang lhonin, Lhagao Theng a kona, Lhagao Theng a kona agai chu Mary in akihetdoh tai. Chang 19. Ahin ajipa Joseph in midihtah ahi jeh in Mary hi lhangphong a mipi seitang a umsah ding anom pon, guhthim chan kitepna lhon sukeh a kilhenpeh ding agot. Chang 20. Joseph in hitobang lung agel laitah Pakai a kon vantil. Chang 14 apat chang 25. Athupi, Jesu Christa pen. Chang 18, Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi. Anu Mary chu Joseph toh kicheng dinga kitepsa ahi. Ahinla akigop masang lhonin Lhagao Theng a kona gai chu Mary in akihetdoh tai. Chang 19, ahin ajipa Joseph hi midihtah ahi jeh in Mary hi lhangphong a mipi seitang a umsah ding anom pon, guhthim chan kitepna lhon sukeh a kilhenpeh ding agot. Chang 20, Joseph in hitobang lung agel laitah in Pakai a kon vantil khat in amang in akimusah in, David chilhah Joseph, Mary hi kipuiya ji a nei ding tijat hi ihel in, ijeh inem itile Lhagao Theng a kona gai abou ve. Chang 21, chapa khat ahin ding, amin Jesu asah ding ahi. Chang 20, Joseph in hitobang lung agel laitah in Pakai a kon vantil khat in amang in akimusah in, David chilhah Joseph, Mary hi kipuiya ji a nei ding tijat hi ihel in, ijeh inem itile Lhagao Theng a kona gai abou ve. Chang 21, chapa khat ahin ding, amin Jesu asah ding ahi. Ajeh chu amatah in amite chonset uva kona ahuhhing ding, tina ahi. Chang 12. Chucheng ipa in thingdou kho a suisa, guhhingthei a suiyin, seichun. Chang 13. Ven, nungah khat kahin tin, chapa khat ahin ding. Amin Emmanuel kiti ding ahi. Amin hi Pathen in eiumpi uve, tina ahi. Chang 14. Joseph in amin Pakai a kon vantil in ahil bang in abol in, Mary chu ji dingin apitan. Chang 15. Ahin Mary in Simtoh a min suhtoh ding thuam be. Chang 8. Hiche hi min kisim masat pen ahi. Hiche pen in Kirinia Syria gampai kona pang e. Chang 10. Mihem jouse ama ama hiche a min kisuh ding aching be. Chang 4. Joseph in ave in songchan a ahi jeh in, Galilee gam Nazareth khoa konin Judea gam David khopi Bethlehem a ache tauve. Chang 5. Min kisuh dia ache in, ajoho Mary gaihansan chutoh ahung e. Chang 6. Chukoma aum pet hangin, Mary in avahkha chu hangin. Chang 7. Achapa masapen ahin tai. Jew lhung in a amani ding mun umlou jeh in, Mary in naosen chu konin ajin in, ganhing bung a alupsah e. Luke bung 2 chang 1 apat chang 7 chan. Luke bung 2 chang 1 apat chang 7 chan. Athupi Jesu pu. Chang 1. Hiche lai chun Kaisar Augustus leiset chungchang a jouse simtoh a min suhtoh ding thu ape. Chang 2. Hiche min kisim masapen in, hiche pen hin Kirinia Syria gampai kona pang e. Chang 3. Hiche pen hin mihem jouse ama ama khopi cheh a min kisuh ding aching be. Chang 4. Joseph jong David insung chilhah ahi jeh in, Galilee gam Nazareth khoa konin. Lhung in a amani ding mun umlou jeh in, Mary naosen chu konin ajin in, ganhing bung a alupsah e. Luke bung 2 chang 1 apat chang 7 chan. Hiche lai chun Kaisar Augustus in leiset chungchang a jouse simtoh a min suhtoh ding thu ape. Chang 8. Hiche hi min kisim masapen ahi, hiche pen in Kirinia Syria gampai kona pang e. Chang 10. Mihem jouse ama ama khopi cheh a min kisuh ding aching be. Chang 2. Joseph jong David insung chilhah ahi jeh in, Galilee gam Nazareth khoa konin Judea gam David khopi Bethlehem a ache tauve. Chang 5. Min kisuh dia ache in, ajoho Mary gaihansan chutoh ahung e. Chang 6. Chukoma aum pet hangin Mary in avahkha ahung in. Chang 7. Achapa masapen ahin tai. Jew lhung in a amani ding mun umlou jeh in, Mary in naosen chu konin ajin in, ganhing bung a alupsah e. Luke bung 2 chang 1 apat chang 7 chan. Hiche pen in Kaisar Augustus in leiset chungchang a min kisuh ding thu ape. Chang 2. Hiche hi min kisim masapen ahi. Hiche pen in Kirinia Syria gampai kona pang e. Chang 3. Mihem jouse ama ama khopi chunga min suhtoh ding aching be. Chang 4. Joseph jong David insung chilhah ahi in, Galilee gam Nazareth khoa David khu, Judah gam David khopi Bethlehem a ache tauve. Chang 5. Min suh dia ache in, ajoho Mary gaihansan chutoh ahung e. Chang 6. Chukoma in leiset chungchang a jouse. Hiche hi min kisim masapen ahin, hiche pen in Kirinia Syria gampai kona pang e. Chang 10. Mihem jouse ama ama khopi cheh a min kisuh ding aching uve. Chang 4. Joseph jong David insung chilhah ahi jeh in, Galilee gam Nazareth khoa konin Judea gam David khopi Bethlehem a ache tauve. Chang 5. Min kisuh dia ache in, ajoho Mary gaihansan chutoh ahung e. Chang 6. Chukoma aum pet hangin, Mary in avahkha ahung in. Chang 7. Achapa masapen ahin tai. Jew lhung in a ama. Athupi, Jesu pen. Chang 1. Hiche lai chun Kaisar Augustus in leiset chungchang a jouse simtoh a min suhtoh ding thu ape. Chang 2. Hiche hi min kisem masapen ahin, Spain hin Quirinius Syria gamlai mun a pang e. Chang 3. Mihem jouse ama ama khopi cheh a min kisut ding ati uve. Chang 4. Min kisut dia. Chang 4. Joseph jong David insung chilhah ahi jin Galilee gam Nazareth khoa kon in David khopi Bethlehem a ache tauve. Chang 5. Min kisut dia ache hin ajeh a Mary galhang chutoh aphan e. Chang 6. Chukoma anung gel lhon in Mary in avahphat e. Chang 6, chang 7. Thupi, lungnga le chan ding. Chang 6. Eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipe uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thumop thim, kidang tah neipen Pathen, hunsoh mipa, channa le chapa aki. Chang 6, chang 7. Athupi, lungnga le chan ding, eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipe uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thumop thim, kidang tah neipen Pathen, hunsoh mipa, channa le chapa aki. Chang 7. Aleng thaneina khangtou jing diu, aleng uma thaneina jing diu ahi. Thudih le thudah avai a tua, thudih le thudah avai a tua, tua pat a kon ni gei a vaihom ding ahi. Thaneipen Pathen hiche abol ding ahi. Isaiah bung 9 chang 6, chang 7. Lungnga le chan ding. Chang 6. Eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipe uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thumop thim, kidang thaneipen Pathen, hunsoh mipa, channa le chapa akiti. Chang 7. Aleng thaneina khangtou jing ding, aleng gam a chamleng jing ding ahi. David henga lengvai aboh a, thudih le thudah a vai aboh a, tua pat a kon ni gei a vaihom ding ahi. Thaneipen Pakaiyin. Isaiah bung 9 chang 6, chang 7. Athupi, lungnga le chan ding. Chang 6. Eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipe uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thumop thim, kidang thaneipen Pathen, hunsoh mipa, channa le chapa akiti. Chang 7. Aleng thaneina khangtou jing ding, aleng gam a chamleng jing ding ahi. David henga lengvai aboh a, thudih le thudah a vai aboh a, tua pat a kon ni gei a vaihom ding ahi. Thaneipen Pakaiyin hiche abol ding ahi. Athupi, lungnga le chan ding. Chang 6. Eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipe uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thumop thim, kidang thaneipen Pathen, hunsoh mipa, channa le chapa akiti. Chang 7. Aleng thaneina khangtou jing ding, aleng gam a chamleng jing ding ahi. David henga lengvai aboh a, thudih le thudah a vai aboh a, tua pat a kon ni gei a vaihom ding ahi. Pathen kidang, thanei pen Pathen, lungset mipa, chamna le chapa ahi ti. Chang 7, aleng thaneina khangtou jing ding, alenggam a chamleng jing ding ahi. David khel a leng vai apoh a, thudih le thutah a vai apoh a, tua pat a khang khat eikipeh uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thunop them kidang, thanei pen Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa akiti. Chang 7, aleng thaneina khangtou jing ding, alenggam a chamleng jing ding ahi. David khel a leng vai apoh a, thudih le thutah a vai apoh a, tua pat a khun ni geija vaihom ding ahi. Thanei pen Pakaiyin, hiche hi abol doh ding ahi. So, serial number 14, 2000. Isaiah bung 9 chang 6 chang 7, athupi, khonunga leng chang 8 chang 8. Eiho dinga chonphat dingin chapa khat eikipeh uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thunop them kidang, thanei pen Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa kiti. Chang 7. Chapa khat eikipeh uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thunop them kidang, thanei pen Pathen. Naosen khat apengin chapa khat eikipeh uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thunop them kidang, thanei pen Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa kiti. Khonunga leng chang 8 chang 8, eiho din naosen khat apengin chapa khat eikipeh uve. Ama hi eiho vaihoma pang ding ahi. Ama hi thunop them kidang, thanei pen Pathen, tonsot Juda gam a Herod in alal in, Bethlehem khopi a Jesu ahung pen in, nisung lam a singdoh in Jerusalem a um in, chang 2, Juda te chunga laicham in ahung pen in, chang chu Herod in tan, ana pen tan nisung lam a singdoh kan uva, naosen chu chibai kiti a hung pen in, naosen chu Juda gam a Herod in alal laicham in Jesu ahung pen in, nisung lam a ahsi umdoh thei mi ho Jerusalem khopi a ahung un. Chang 2, Juda te chunga lengchan dia hung pen naosen chu hoiya um tam? Ama pen jeh a nisung lam ahsi hung kilah kamu uva, Malsem chu chibai boh dinga hung kahiuve, tin aseijui. Chang 30. Athudoh u asah phat un Herod lengpa ti Jerusalem mite ti alung jing phet tauve. Chang 40. Hijeh chun Herod in thempu beipu vanoi a Tin adong e, chang 5. Amahon, Juda gamsung Bethlehem khopia peng ding ahi. Ajeh chu themgaopan hitin asim e, chang 6, Vo Juda gama Bethlehem, Juda vaipote lah a hitin ama jongle aneo pen ahipoi. Nanga kona kamite Israel lamkai ding khat hung pengdoh ding ahi, ati, atiuve. Chang Athupi, Nasonga Malsem Jesu veia hung. Chang 1. Juda gama Herod lengpa lal laiyin Bethlehem khopia Jesu ahung peng e. Ahung peng e. Nasonga Malsem toh hethem nikho Jerusalem khopia ahung e. Chang 2. Judate chunga lengchang ding ahung peng Malsem chu hoiya um tam? Ama pen jeh a nasonga Malsem hung kilah kimu uva, Malsem chu chibai boh dinga hung kahiuve, tin aseijui. Chang 3. Athudoh u ajah phat un Herod lengpa ti Jerusalem mite ti alung jing phet tauve. Chang 4. Hijeh chun Herod in thempu beipu ho le mipi lah a thu le kikhomna jeh, Messiah chu hoiya hung peng ding ham, tin. Caesar Augustus chan leiset chu cheng ho sese toh amin suhtoh ding thu ape. Chang 2. Hiche hi min kisem masapen ahin, hiche pet in Quirinius Syria gam vaipo apang e. Ahi. Chang 2. Hichu Syria gama Quirinius gam vaipo ahi laiya, min kisut amasapen ahi. Chang 3. Hichun mi jouse chu amin sun ding ama ama khopi cheh a ache tan ahi. Chang 4. Chule Joseph jong chu David hinkho le phung ahi jeh chun, Galilee gam Nazareth khoa konin amin sun dingin, chang 5, ajinu Mary akai hamset chutoh, Juda gam David khopi Bethlehem atiuva chun ache tan ahi. Caesar Augustus in leiset chungchang mi jouse simtoh amin suhtoh ding thu ape. Chang 2. Hiche hi min kisem masapen ahin, hiche pet in Quirinius Syria gam vaipo apang e. Chang 3. Mihem jouse ama ama khopi cheh a min kisut in ache uve. Chang 4. Joseph jong David insung cheh a ahi jeh in Galilee gam Nazareth khoa konin Juda gam David khopi Bethlehem a ache touve. Chang 5. Min kisut dia ache hin ajinu Mary akai hamset chutoh alhun e. Hiche a min kisut in ache uve. Chang 4. Joseph jong David insung cheh a ahi jeh in Galilee gam Nazareth khoa konin Juda gam David khopi Bethlehem a ache touve. Chang 5. Min kisut dia ache hin ajinu Mary akai hamset chutoh alhun e. Chang 6. Chukoma aum pet lhonin Mary navah phat alhingin, chang 7, achapa masapen ahing tai. Jinghun in a amani ding mun on lou jeh in Mary in naosen chu konin ajilin gan an konga alupsah e. Pui kahiu vangle, dalhitui a umlouva nahiuve. 19. Chule tahsa phalam thilbol chengse chu akilang e. Hichu jon thanlui, thillou, kuh. Chang 20. Milim ho, doichoi, kidou, kinah kingeh, kimitthip, lunghan, loi tungsim, kilangkhin, kibungkhen. Chang 21. Kithangset, jukham, eltol gol nukbol chule chutobang adang dang jong chu ahi. Ajeh chu tahsa phe lungbu chu lhagao lam toh kidou a, lhagao lam chu tahsa phe toh kidou tu ahin, nangho nabol nom nabol louna diuva hicheng chutoh kidou tu ahiuve. Chang 18. Hichea hi nangho lhagaovin napui chule dan thu noiya um nahipouve. Ajeh chu tahsa phe lunggol chu lhagao lama toh kidouva, lhagao lama chu tahsa phea toh kidouva ahin, nanghon nabol nom nom nabol louna diuva hicheng chu kidou tu ahiuve. Chang 18. Hichea hi nangho lhagaovin napui chule dan thu noiya um nahipouve. Chang 19. Tahsa phe lam lunggol chu natoh chengse chu kichen tah a, jon thanhoi, themlou, kuh. Chang 20. Limsem thu doihou, doichoi, kidou, kinah, thangthip, lunghan, kilusit, loitum sem, kilangkhan. Chang 21. Sumsit te ho hi ahi. Kahilchah masa bang uva kahilchah nahiuve. Hitabanga chon ho chun Pathen lenggam aloiya kimu ahi. Chang 22. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, thohhat, mi khoto, phat, kitahna. Chang 23. Nunnem, kitimthem, hiti ho hi ahi. Lhagao va hing hiu le lhagao vin sot u hite. 26. Ikiletsah lou hel diu, khat le khat kiphin lunghang ahilouleh khat le khat kithangsit tua i um lou hel diu ahi. Galatia bung 5 chang 16 a pat 26 chan. Chang 18. Hichea hi nangho lhagao vin napui ule, dan thunoiya um nahipouve. Chang 19. Tahsa phe lam natoh chengse chu kichen tah a, jon thanhoi, themlou, huh. Chang 20. Limsem thu doi ho, doi choi, kidou, kinah, thangthip, lunghan, kilusit, loitum sem, kilangkhen. Chang 21. Sumsil, jukham, eltol. Hitabang ho hi ahi. Kahilchah masa bang uva kahilchah nahiuve. Hitabanga chon ho chun Pathen lenggam alo lou ding u ahi. Chang 22. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, thohhat, mi khoto, hat, kitahna. Chang 23. Ngailut, kipah, cham, thohhat, mi khoto, hat, kitahna. Chang 23. Nunnem, kitimthem, hiti ho hi ahi. Hitabang ho doudal ding dan thu aumpoi. Lhagao lama toh kidou va, lhagao lama chu tahsa phe a toh kidou ahin. Nangho nabol nom nom nabol louna diuva hicheng chu kidou to ahiuve. Chang 18. Hichea hi nangho lhagao vin napui ule dan thunoiya um nahipouve. Chang 19. Tahsa phe lam natoh chengse chu kichen tah a, jon thanhoi, themlou, huh. Chang 20. Limsem thu doi ho, doi choi, kidou, kinah, thangthip, lunghan, kilusit, loitum sem, kilangkhen. Chang 21. Sumsil, jukham, eltol, hitabang ho hi ahi. Kahilchah masa bang uva kahilchah nahiuve. Hitabanga chon ho chun Pathen lenggam alo lou ding u ahi. Chang 22. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, lungmon, lou ding ahi, kati ahi. Chang 17. Ajeh chu tahsa phe lunggul chu lhagao lama toh kidou va, lhagao lama chu tahsa phe a toh kidou ahin. Nanghon nabol nom nom nabol louna diuva hicheng chu kidou to ahiuve. Kahilchah masa bang uva kahilchah nahiuve. Hitabanga chon ho chun Pathen lenggam alo lou ding u ahi. Chang 22. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, thohhat, mi khoto, phat, kitahna. Chang 23. Nunnem, kitimthem, hiti ho hi ahi. Hitabang ho doudal ding dan thu aumpoi. Chang 23. Christa Jesu toh hinkhom chengse tahsa phe chu alunggul le angaichat chengse koma thingpel a akhetbeh u ahitai. Galatia bung 5 17. Ajeh chu tahsa phe lunggul chu lhagao lama toh kidou va, lhagao lama chu tahsa phe a toh kidou ahin, nanghon nabol nom nom nabol louna diuva hicheng chu kidou to ahiuve. 18. Hichea hi nangho lhagao vin napui ule dan thunoiya um nahipouve. 19. Tahsa phe lam natoh chengse chu kichen tah a, jon thanhoi, themlou, huh. 20. Limsem thu doi ho, doi choi, kidou, kinah, thangthip, lunghan, Kilungset, Loitumsing, Kilangkhan, 21, Sumsing, Jukham, Eltol hitobang ho hi ahi. Ajeh chu lhagao lam, tahsa phe lunggel chu lhagao lam a toh kidou uva, lhagao lam a chu tahsa phe a toh kidou ahi. Nanghon nabol nom nom nabol louna diuva hicheng chu kidou tou ahiuve. Hichea hi nangho lhagao hin natui uve, dan tin nangho nahin pouve. Tahsa phe lam nathoh chengse chu kicheng tah a, jon khanglui, thenlou, gu, ginsim thu doihou, doichoi, kidou, kinah, thangthip, lunghang, sumsel, jukham, eltol, hitobang ho hi ahi. Kahilchah masa bang uva kahilchah nahiuve. Hitobanga chon ho chun Pathen lenggam alo lou ding u ahi. Lungsung gotsa koi hen, lungsung gotsa koi hen, lungsung gotsa koi hen. Vannoi kipah Pakai vaihom, sangin na vahchoi lang, mong le lhang pha, cham ding le ding, a vahchoi la sauvin, a vahchoi la sauvin, a vahchoi la sauvin. Serial number 1, batch ijat number? Batch 70. Alto la? Alto 80. Serial number 1, 70, 80. Serial number 2 la? Batch 80. Alto nil. Alto nil. Number 1 nati. Batch 70. Alto 80. Ate lam chu kei ahi lou. Serial number 2, tha sei kit na le. Batch to, Alto. Batch a 80, Alto nil. Alto nil. Serial number 3 la. 80. Alto 80. Last one. Soprano, tenor, soprano, serial number 1, ijat number? Soprano Alto 40, tenor 35. Harmony, achom chom a na piam le, thakhat a na piam. Harmony discipline best. Serial number 1. Serial number 1, mark 20. 20. Serial number 2 la. Serial number 2, harmony.